Arkoini Paikre Troxy, Nijang Karbinglong Alo Dwaramla MSC constituency ke Parlopon, Harlag Havarlong, Mining Zone, Displaced Resident Welfare Committee tum Chelang Petpen, Pherangke amei kangni po. Lahenlong Dwaramla MSC constituency Alo Kido, Harlag Havarlong non mining asai ki claim bomadimno. Karbinglong ke Seranglong puke ahok. Bangso Havaralong mining project sai ke deng ponalong halada rong trok siara tum ningkan pharo susepen kacholana along le along si mining sai klem pon bomlo bangso jok halada ga rong ara tum jasimet long lian na mate compensation kilong rep jia phan mining zone displaced resident welfare committee me phu mongol singkro dunme phu hemari kro chunbang harsing ronghang bidisar mozadar krishno teron napen bangso committee along ki do anatum chelang petpen Pherangke amei inni ponno Bangso Havaralong non Bangso mining project asai ke deng pon bom along compensation of farman aphan lake nilitum committee pensi claim ponpu lapen ladak hong pen mate angtan penke maduta chejok dum thaplong le athema ladak ke dwara ritum ansi mithang long lian nam mate compensation long charging lapen Bangso mining project ke deng pon aputhak apot Karbinglong Thomas Council ke Japon CM Dr. Piliram Rong hang lapen revenue EM atum aphan kachuro lamthi pajerpon Tangte hemari kro ang ton pen Pherangke thengno ki than ponalam thele arju ponsne la pen ke niltum la bangso press meet na pachini bang kela pulo hong pen ang tan pen dak komane dak compensation long opopu aning kama thapen la dak long li ka chyor ba long li ahem phu rong gambura tum phan arjipin pen dak sarkaman tum da tado alang tum pen chini pin pen lapen nil tuma committee hoi pen thang nole sabi pin pen yang si alang tuma dak potak olai pijoi ko pine claim pusame halabang ke nitum longli pi tek lapen harlang havarlong ki do rong trok arong asar tum pen kidang no me kar tum an sitami pini bangso Pherangke amei ki phaponalong inut pen inut lamthi kachipak lang pon thualam thi sitami non litum puthot arju pon thusina Itum ladak hawar harlak hawararat kedo ana tuma pantame hemcher hemplata nili tuma hin pensi potata selam bipon po la pota kasalama longa CM PM atum ta nang cerap dulo alang litum ta kasi alang litum nang cerap dun pen nili tum ta rat panta pota kapachok pitang da dolo apen kechok che lang doan sitame ini tum puthot second phase la tum pota putha ke lokel tum silong nangi la pen lak beneficiary atum ana phanda rata tum ta nilum committee se ben se claim dun ji la pen apek atum ke process long le la ke council action nang ne la pen palong ye phan ke nilitum council long ta ni tum proses po nili tum ngecer filong ateng puta ha di phua sor se poisa ta ke long tum ta ke ong bang ta tu a combination ke nang pg a hok ne na hok he ne la ke job ta council sor phansi churu re to ne la tum han cher chung phong chop mate tum se detail hala tum se bang permission ta ti ala mining company atum benta ba Indian government atum benta hala tum se bang a ching ki ke ching la la ke ni tum rong aso dak pini ni committee ji seng wong pole ada ka ching ki dam pole ke dam ta ni da ke bang ta Dongkamakam pen wiki be Karbinglong live